Churenko y ingeniero Edgar Mamani. Huancarani hasta el Chispe. También ya nos han llegado lo que es los resultados de categoría libre. Ya tenemos los tres ganadores. Mientras dónde está el puesto, vamos al segundo puesto, lo que es de categoría intercomunales, intercomunidades. Churenko, Churenko. ¡Eso, eso! Imakuna, imakuna! Tusuy taki!